Outou Talia foi nem Talia. Oi, ele Talia watu mwa ile mano fali ya Ioane Talia Talia. Eu masani Talia Galesia, ele osina pelo feito tasi temata le tula ya nei. Aleva nole tu fantasio Talia loto. Talia Talia le tua ia soso ani mai le tua ia Talia mahalo. Olu moni lava o le tua fai mo fia ia. Ia termine o Talia iai. Ia Talia ia o bele loto tele. Mo bele ono sa. Le fa male. Le fa malosi na le na le tua. Fai totoa tua fia mai Yesu Kristo. Kia ia nofo tapena Talia. O le ala mo taimi e fa fose I Talia te leigo. Ia nofo tapena Talia o ona tua fia mai. Mana o whakitofo nei tai au, matua I fwoi ia le. Ia whantua ia waitia ma le whanau. Tu sai ma le wa au pa ia le atua I lana au au na ia sua lua tau au. Maua tala nafi, ia ua whaamanawa I le atua o na ngā wena I lau nei. Awala Talia te whaamua noa me uisi e se whaamua mai. Talia lava malama. O uma o na tāpena I le tua, I o lai whaamavau. Mona ato uma o e Talia whaatotua I a te ia. Talia ia whaamai sentu le mama o le tua. Whaamawhana whana atu I ainga. Ai mai se foi le kalesia I hobi. Pearl City e ia ana leo le tua, a pia foi a Talia o le mai Hawaii. Ia whaamawhana whana atu le lato umo I whaamua noa I le mai tau. Mai se le Talia tu malo. Ia anga leile atu ma whamanuia mai. Ngata I lea, ia le tatalo mo Talia ia maua pel whaamalo longa le tua. Ta mama tina mātua, ia whaafolo ina pel soifua. Ia awale au nanga I le atua. Nei tai au, ia tu whatasi o tātou loto. A whai eiso mana o ngā whapito o na oe lava ma le atua. If you have a special request just between you and God, whai loa mai le si mai lo au nei tai au, just by faith raise up your hand. Thank you. Sila fia le atua lo mana o ngā nei tai au. Ai tu whatasi o tātou loto le au saunia se talo mo tātou nei tai au. Tātou o luma le atua e ale le te talo. Vi o e tama. Vi oe le tua mai le vavau e o lava I le whavavau. Le atua whai mea mawhai. Le atua e pule ao ao. Le atua e le ai se tasi e mawhai o na whaatusaina ma oe. Ua na o oe lava. Le atua le alefa male o meka. Le amatanga male ngataanga. O lona winga o mea uma a mata I lawa fio. A I ufo I mea uma. E uma I lawa fio. O mātou whaaftai atu ai le nei tai ao le atua awa o mātou ola. Ua yo a awa lofa. Whaaftai le tua I lo whamanuianga e iai mātou I le aso ma le aso. Le nei foi aso pa ia ua tāla pui pui o lo malu ma ulu whale lau whanau. Awa le mātou tāpua inga I a te oe. Whaaftai le tua awa e ui lava e tele whaafita auli ma puapua ngā o le nei soi fuanga. Ai e le whaapapole inai o mātou loto. Awa ua mātou I loa ma le mautinoa, ua mātou manu māloa ia I ona oe Yesu Keriso. Whawhetai le nā manu māloa e tuina mai le tua. Whawhetai ta mai o whamanuyanga, sili whamanuyanga matautia, o lo e whaia pē I o mātou o langa I aso taitasi. O le ola fōu ma le malosi fōu. A o se awa noa fōi o mawhai o na mātou o mai ai le tua, e avatu ia te oe le vi inga a wae te tau ia te oe.
I want to listen no oe le tua. Mātou te le maua le nei avanoa. O le anganga maulalo ma le anganga whaftai mātou te whapea ne ai le nei aso. Mā lo le pule whasoa. Whaftai lo alofa, whaftai lo angalelei e le mawai. Whaftai tamai o whamanuianga iai mātou. E le ngata le tino, ai sili ai le anganga le tua. Whaftai whamanuianga wha le anganga le tua. Le ola e whaavavau na e tapena ina mo i mātou le awina mai o lo alo pele o Jesu Keriso. E whai masui mo i mātou. Sa maliu whaalawa au I lunga le sātauro ona o a mātou angasala. Ona o mātou whaale tonu. Whaaftai le atua I lo manatu mai ai mātou. Se manu e whano uma I mātou ono le angasala. Ai whaaftai lo alofa lea sa whaali tino ina. I leo ina mai o Jesu Keriso. Na maliu tanu mia, toi tu mai. Toi fo I atu o lo nofo I lo tu tamatau. E ai le aso tama, le wha moe moenga manui o lo e kalesia. E toi a fio whaalua mai ai Jesu Keriso. Mātou whaatalitali ai le atua. Mātou te iloa I malamauti noa le atua wa umane e saunia le ola e whaavavau moi lato uma o e whaatua tua moni I a te oe. Panga lea le atua o e sila fia le tau mawhainga o le tangata. Te leo taimi le atua e se ai mawha le tonu. Wa mātou ta talo le atua nei tai au. Au lofa mai le I fonga o lau whanau. Whamangalo yo mātou angasala le atua. Whamangalo yo mātou solitu la fono. Mātou a mio le anga so se mea le atua le tutusa malo si la whanga le atua wa mātou te talo. A vea ia lo toto pa ia e te whamamaina yo mātou tangata. Whafauina o mātou loto. Whafauina o mātou mawhauwhau le atua. Whafauina o mātou tangata I le mana o lo wanganga pa ia le atua. A le tatalo sili awa lavane a veseina le mana o lo wanganga pa ia le atua. Mātou te mana o mia oe Jesu Keriso. Whatasi mai pela wa fio le atua le mātou savalinga. Awa lava nei tu la fo ina I mātou tama. Ai atangia lo mamalu le atua I o mātou tangata le atua. Le ulu fale me le ulu fafo le atua lo e kalesia. I ei lo e tangata tama. O mātou o so o moni le atua. Tāla voi le nei aso le atua sila fia mana onga taitasio lo e kalesia. Pe ona si lima I le nei tae o le mātou fatua tua le ia te oe tama. O ai eo le a mātou sulu atu ai le atua wana o oe lavo lo iei le upo le ola. O oe lavo le mātou wha moe moenga. Ta mau mātou ta talo le atua o e sila fia mana onga taitasi. Wha whelua I e oe tusa. Ma lo fina ngalo le atua ma le mātou fatua tua ia te oe. I e whamanuia le atua I lau e kalesia nei tae au. Ai le nei fo I aso tama. Mātou mana tua ina le atua. Le faltua I avaitia ma le nofo I alo. Le kalesia New Hope. Ai o ainga I tūtele mai tūtaulangi le atua. O e olo tangi mai ala tama o mātou ta talo le atua le nei aso. O laulawa fionga pa ia amu ia e whanoa noa. A wae wha mawhana ina I lātou. Wha mawhana atu le mano lo wanganga ia I lātou. Wha maise atu lo wanganga ia I lātou le atua. Ia maua lau file mu ma lau manuia e leo ina I o lātou mawhauwhau ma o lātou loto le atua. I taimi whapea nei le atua. Moni lava mātou te whanoa noa. Ai mātou te le whanoa noa peonisie le eise whamoe moenga. Wa mātou taltonu tama o laloi nei e leo se mātou nuu no whamau. Au aumane e saunia le langi mo e mātou. Tau lava o le mātou ono sai ngā lue whamaoni pea. Se ia o mai lava I le na aso le atua. Le tatalo nei tae au. I e whamanuia le atua. Kale sia ma ainga e meise pulenga he wa il tu malo le tua fa mafana le tua. Mi sia le maftanga I lalo nei. Ai vava ai atu mal fa moe moe ai le aso tama. Toi ma futa ai tama. O le tatalo ye fa manuia le ngata le tua nei ainga
Au so se tasi o lo uia le tua. Taimi o whaanoanoanga. Nisi o lo whea ngai ma mea o lo mawhatia ai. Pua ngā ma whawhita auli le tua. O le tatalo awana I atu vale o mātou loto. Ai a mātou whatua tua ma loto tele le tua. Awa o oe lava o lo soifua tama. E te whamanuia I lau whanau le tua. Anga lei oe le mātou sauninga nei aso. Le ngata nei e kale sia o lea whata whaitaulanga ma lea whata whaitaulanga tama. Ia tele ni a nganga e manu malo ina mo oe. Anga lei missionary ma whaivangalia lo whaialanga luenga whita o le tala ino tala lei le tua. Ia alu ma le mana lo upu le tua nei tai au. Ia tele ni a nganga e manu malo ina mo oe. Whamanuia foi oe le tua I le nei malo. La toa whaima mātou taitai le tua. Ia anga le lei. E meise foi whainga malo I Samoa le tua. Ia Efeso soani le tua. Ia fua I main tangata le tua e mātatau ia te oe. E wha maoni o lato tiute mo lato whaiva. A wale manui o tangata nuu uma le tua. A ia Efeso soani le tua ia wha manuia le nei malo. Mantua foi le nuu o Jerusalema. Ia iailo file mu ia I lato. I taimi o puapua ngā. I taimi o taua le tua. Ia Efeso soani atu le tua. Anga lei oe tama iei mātou malawa nei aso tama se taimi mātou te whalongolongo I lau awhionga paia le tua. Te tala o mātou loto le tua. Te tala le tua o mātou whalongolongo le tua ia mātou langona ina oe tama. E ala I lau awhionga paia tama. Anga lei se tasi e wholona se singa nei tai au. Wholona mai moa mai lunga leo penga ta whailangi le tua ia pai atu lo wanganga paia. Whai o ngā luenga mamana e lilo li o lātou loto le atua I a lātou ese. Wa iai se lātou awa noe ma futa whaatasi ai malawa fio. A le mātou tatalo le atua. O le mātou tatalo ma le whātua tua tele I a te oe Iesu ke risolo iai le pule I le langi ma le lalo langi. I le nā suafa. Le suafa sili sili o Iesu ke riso. Wa mātou o le malawa tuai le nei tai au. Amene, ma amene, ma amene. Mai saulanga pati mo le tua nei tai au. Via le tua nei tai au. Mala watu ia fionga ti a kono wha mon mole. Mo le tātou foai nei tai au. Sauni lau foai. Au tātou tā pena le tātou foai nei tai au. O nei ngalo ia. O le isi le vaenga tā aua. O le tātou au nangai le tua. This is another part of our worship unto the Lord. Is to our giving. And so as you give this morning. Ya, foai ma le loto malie. Foai ma le loto fia. Amen. O le tāua na e fia wawai mai e le atua. O lo loto fia. E whai e lau tau langa mo le atua. Ia nei tai au, ia whamanuia le atua ia te oe. Nau toi whamanatu atu lava. Nau le whamanatu al mātou me whai. A ia te oe lava le ki o lo foai. A e moi lato uma. O foina e so swani o tātou misiona. I nei masina taitasi. Now le toi whamanatu atu lava. Ia lau pledge le ana whai. E te sponsorina tātou misiona. O le anganga whaftai. Whaftai atu. E leo se ngā luenga whaingofia. It is a sacrifice. But thank you for your sacrifice. I have no blessings. But the Lord of the mission, the Lord of all blessings is what we pray will bless each and every one of you. But just a friendly reminder in your monthly missions giving, please remember your missions giving unto the Lord. On top of your tithing and your general free will offering. God bless you as you give. Those of you who are tuning in online, thank you especially for partnering with this church. May the Lord bless you. Ai tu nā tu lava nōle la whiunga ti a kono ia vene, ia nā te sau nia se te talo mō le tātou fo ai nei tai au. Ia me tamanua ko ala pana
ia le tuela fua I nei tai au. God bless you. Turn to your neighbor and say, hang in there, I know it's hot. We're almost done. Praise God. It's always good to be in the house of the Lord. Say amen. Hallelujah. Ia le tua, whaftai le tua ilana whamanuianga. Ia mai se whoilona pule whasoa, ia o tātou mawaile nei awanoa. Whain tātou o mai lalo I wholona malu ia awale. Tātou tapua inga I le tua. Se o lofa tā lofa lava il tātou e kalesia. Pa tā lofa atu le swafa manu malo Yesu Keriso. I le pa ia las lasio il tātou e kalesia. Pa ia lo whainga luenga. Ia se o lava I tātou ta mā, matina mātua. Whana witi il nei fo I tae ao. Ia malo lava il wha malosi. Malo fo il tau wata ia wale atua malona fina ngalo. Mantua tātou whanau I tātou tau sanga. O lo whaia pēr lato sauninga le nei fo I sama. O le nau ta inga pena whailo atu tātou e kalesia. E te tau ana Iese sauninga whapitoa mo lātou. Ina ia lātou malama fo I lātou. E winga I le whaoltanga Iesu. A whaia le o matamata nisi o tātou le tātou social media. Ia sāia e lua tau mātu. O lo whaia lātou talanoanga le mta upo le whaolatanga. Whaftai e le atua, e toa lua nisi o tātou whanau, wa lātou talia ina le whaolatanga. Say amen. E aua nei tātou manatu mama ai. Langa i o ai tātou whanau, e mawhaina ngā lua i le nganga o le atua. So mea la lea, ia tātou ta talo malosi mo le Children's Church, langa I mawhai foi o ngā lua i le nganga o le atua. E alal mele, avis tātou pati le atua I nā nganga I lua. Amen, amen. Ya e ole vi inga lai fa fo I le atua, e mantua Miriama malana team, ia awa lava le soani atu I le tātou, ia tātou whanau, I le neiwai tau o lo tātou iai, o le toi whaingo fie, te le lava mea whato sina, ia anga leile atua ma whamanui atu. Whapitoa fo is whatalofa nei tai au, I nisi o tātou o asiasi, ia mo whaina asiasi mai fo nei aso Midway tu whatasi o au, se ave se tātou whatalofa. Ia, tai foi o mose ava no mafutai ma siau anko, ia pol whaiwhau fo ia au, ma tina ia whaltua ia mala le welu, ia vi ia le atua, se taimi fo I tātou whaisauninga whatasi nei tai au, ia whamanuia tele le atua. Greetings, especially to our friends that are here. We want to say thank you for choosing to worship with us this morning. Thank you for joining us and being part of this. We just want to say, our saying here is we believe that there are no accidents.
We believe that everything is by God's divine appointment. And so we believe that God has brought you here so that we can worship together and give him all the glory and honor that he deserves. So on behalf of our church family, we simply want to say thanks for joining us this morning and thanks for being part of our service today. Midway, can we show them appreciation one more time and just say thank you? And so we just pray that the remainder of this service will continue to be a blessing to you, as your visitation is a blessing unto us. Those of you who are tuning in online as well, we also want to greet you in the name of Jesus. This morning, Outou Talia le Agaga in a mini-series, if I tell le tato theme le, o le all in. Le wing o le all in, ia tuu iai lo Atoatoa. So se mea ke whaia mo le atua, awe ke sau afa. Ave iai lo Atoatoa. Nā o le isi lea mea wa tele o na tuu tato Atoatoa I mea le au ngā. Al mea le fina ngalo I le atua, awane ngalo ia te oe. O le polo a inga sili lava lena fisili atuai le isi Farisaio ia Yesu. O le ale polo a inga sili Yesu. E whamei Yesu, ia e alofa atu I le atua lo tama, ma lo loto atoa, ma lo anganga atoa, ma lo malosi atoa. O le nau lea le atua mo tātou. E leo le leo le tātou lo lotu, le leo le tātou la unga ino le upu, le leo nisi mea. A ia tātou mua alo lofa I le atua. E leo se whaatanga alofa, au le alofa Atoatoa. E alu ai lo loto, alu iai malo anganga, alu iai malo malosi, o le wingana o lo tu Atoatoa lo tangata mo le fina ngalo le atua. Sa tātou tala noa la le amatanga I le tu Atoatoa I le winga o le aveo tātou maso. Le after au maatu sa tātou tala noa le tu Atoatoa I le winga o le tātou o I le upua le atua. But this morning I'm especially excited because as Pentecost, oftentimes this is a person that we don't really understand. But I hope that with the next couple of Sundays, we will get to be more personable with the third person of the Trinity. Because I want to speak to you for the next Sundays on a mini-series that is simply stated, be all in when it comes to the Holy Spirit. Say amen. Ai sei si vaenga e sili ona tele ai fe sili onisi. Tele ona pe e fenumia I ele mala malama o istangata. O le persona lona tolu leo le tolu taspaia o le anganga paia. E ai la le manatu neita au ina ia sao le amatatu le sane. O le atatou tala noa le mata upo le anganga paia. Ma le winga o le tu Atoatoa tātou tangata ina ia lilingi mai le mana o le anganga paia ma whāuu mai ma papatiso ina I tātou langa le aiseisi mana I tātou te whai ai le ngā luenga o le tua wana o le anganga o le atua. Say amen. Awe ke whamoe moe lo malosi. Awe ke whamoe moe lo poto ma lo watamai. Awe ke whamoe moe lo kālengi. Awe ke whamoe moe fo'i lau vala au. Ia whamoe moe a mea uma I le whaatumuina ma le taitaina o tātou I le mana o le anganga paia. Say amen? So together, can we just shout it out? Everybody say, all in, with the Holy Spirit. One more time. All in, with the Holy Spirit. Turn to your neighbor. Tell them, are you all in with the Spirit? Hallelujah. Some of you are like, not this morning. I'm a little tired. It's okay. I want to say thank you to our youth and our softball team yesterday. Can we give it up for our team yesterday? It's okay. It's okay. Sometimes you got to give the fa'aloalo to the Kaikai's team. It's okay. No, all that matters is we had a good fellowship. Thank you to our director as well for our next gen and our pulenga. Just for a wonderful time. I think that's the key, is to have a wonderful time. Did you guys have a good time yesterday? Good, just a good time of fellowship. Thank you to Mata'ava and the kitchen crew for making sure that we were well fed.
Woilo atu I o le isi le kangaka a mga umia se poi fai ia lala au le sunga ia mataava. Ai whaftai lava mo ngā luenga umasa whaia nafi ia wale whaatino ina o tātou ngā luenga ia me se fo ilef sosani o tātou o talvo ia whamanuia tele le atua ia o tau. John 20, I'll do my best to go through. If you guys keep saying amen, the sermon will be shorter. But if I look down and you guys are just sitting there, I'm going to keep on going. So if you guys ako angale amen o le vave uma foi ngal ka ko launga ngai kai au. Ioane luas fulu. Paula ngonga le amen o lenga le lumai. Ioane luas fulu fai o pes ful malaiva se o fai o pe luas ful malua. John 20 verse 19 to 22 tato leadership team fa mole na wal watu lunga. I have a very important announcement for you, so please remain after church for all of our leadership team. John 20:19 verse 22 Ioane lonam tau pe luas fulu fai upe sun maleiva fa ngata mai fai upe luas sun malua manail tato fai tau nei tai au tato tu Samoa fa mole Ioane luas fulu aulona fai upe sun maleiva Fangata mai fai upe luas ful malua fai o mauval au mai viia le atua. Tato fai tau whaatasi mai wha amon mole fai tau ia. From the New King James Version, then the same day at evening, being the first day of the week, this means that it's still Sunday. First day of the week in those days was Sunday, so this was still Sunday morning. First day of the week, when the doors were shut, where the disciples were assembled for fear of the Jews, Jesus came and stood in the midst and said to them, "Peace be with you." When he had said this, he showed them his hands and his side. Then the disciples were glad when they saw the Lord. So Jesus said to them again, "Peace to you. As the Father has sent me, I also send you." And when he had said this, he breathed on them and said to them, "Receive the Holy Spirit." If you have your Bibles and you are able to write on it or even highlight it, mark that line, he breathed on them. He breathed on them. From a naia ma navatu lea o ia yailato. Le neitaiao, le mta upe fia talanoina neitaiao, receive the Holy Spirit. Receive the Holy Spirit. Ia Outou Talia le Agaga Paia. Ia Outou Talia le Agaga Paia. Turn to your neighbor, say, receive the Holy Spirit. Receive the Holy Spirit. Se tasi o mea lo tupu nei le tātou tala leo o toi tu mai Yesu nei leoti. O le aso mua lea toi tu mai Yesu nei leoti. Lona winga o le aso mua le vai aso o le aso sa le na toi tu mai Yesu. Ai fa mei le nalawa fiafi wali ali atu Yesu le onga to tonu I le mea sana no fai le au so o lo puni tia fai totoa.
Ele o I loa pe wha pe whea nā alu atu Yesu I to tonu. E wha mei le tala le wa te I le au so o la lafi tonu le whale le aisea. Wa lātou popole ma atu atu vale nei. Maua lātou e tangata iutaia. Le foi fatua ma liu Yesu I lunga sa taro. O la popole ke o mai e sa ili lātou ma mo lia lātou. Fa mei ona lalafia ila I le potu, fa mei waka pungi mauwhai kokoa e awange mawhai o ngā alu aku seisi kokongu, pe alu aku seisi fafo, ai fa mei ke I nā kou, wa tū Yesu I le o ngā titonu. Ana ma lia I o le tala Yesu, fa mei Yesu, ia o tō manuia. Peace be with you. Ona ma lia I o le whamtalanga leo Yesu, o le tele o taimi, e ni le tātou le pisa le atua. A le manaia I le kaimi e sawa le pisa le atua, e fe ka oia ma le kaimi lea, le la lafi ai, ma fe, ma atu vale o lato loto I luma o le atua. Ai sau tonu a Yesu e tui fea, I le onga atu tonu, ma whape atu, ia iate oto, le file mu. Ke le ia se awa o ngai I le kalesia. Ke le malama mea ngai ke ui ai. Ke le malama fo ia puapua ngā ma mea lo mawhati ai oi. A iei se awa o ngai le vaenga lea. E mawhai o Yesu o na ali atu le o ngā totono le nā tele o mau mea. Ma whape atu iate oi. Ia iate oi le file mu a Yesu. Langa fo ele isi file mu sili atu le file mu a Yesu. E alenga fa mail kala Yesu. E ese ala u file mu I le file mu a lalulangi. O le file mu a lalulangi e fua I lea I le lei o le vāwhelua I o kangaka. A le file mu a Yesu e peisa I lea I le lei atoatoa o le atua le tama. Me ala le fa me Yesu a vakula o file mu o le file mu atoatoa. E ke mangui ai, e lenga o le aso ngei, a o aso umoto o langa. E o lava le taimi e te savali e langa o upol suspa ia, a wange kako mangaku, o le file mu, fkoa maua le kaimi kako ke o ese ai mapuapua ngā. No, e mawhai lava I to tonu o le afi, I to tonu o le mea ngā o lo o whaalave lava I ate oe, o na ngā lue ai le file mu a Yesu Keriso. Mo le ata na o le tele o taimi. Nanga I mawhainga tatalo tanielu, awane I lafoina I e le mea lo iei le lua o leona. Ai whaalongo oe, ngā lafoa, au whemenga mawai file mu, I to tonua le lua o leona. E o fo I tamata o tolu o tau masani il tala. Whamei awane I lafoina I la tau le o ngā umu afi o twa teleina lona vevela. E mawhai, o le tele o tātou le tātou tatalo, tama, awane I lafoina I mātou. Ai whaalongo oe tala o tama ia, pe lafo ma iei mātou, e le sui a le mātou whātua I le atua, o ia lava mātou te au na iai. Na iwa na lafo iai tatonu, ai vai oe, e le I maua Yesu I whafo atu po tu atu le afi, na maua Yesu I le o ngā tatonu I le me e sili o na vevela I le whawhita auli, o te whamalosi la ia te oe, a whai o e ui whawhita auli, o e ui puapua ngā, awa e te loto vai, awa e te atu vale, awa e te popole, a ia whapupula ina o mata whale anganga, e te iloai o lo whaatasi pēr Yesu ma oe. His presence is what matters. His disciples thought that they could lock Jesus out with all their problems. How many of you know that that's how we are? That when we have problems, we close ourselves from God. A lot of times we have our issues. We close off to God. We close ourselves off to the Word. We close ourselves off to Jesus. But I love how Jesus worked. It doesn't matter how hard you close. He will show up right in the midst and tell you, peace be with you. Peace be with you. Church, peace be with you. Ekalesia, ia oto manuia. Ia iate oto le manuia, ele osa o manuia. Le manuia le tua. La ulfale, la ulfafo, ia iate oto le manuia le tua. Pelu ngala lo le savalinga, may the peace of the Lord be with you. No matter where you find yourself. This is why le mangai il tatalo le fai il tusia Philip for me. Ia tatalo ina ia
Leo ina ai lea, lo mawhauwhau, ma lo loto i lea, o le upa sa mo le manuia, a le upo kaunga ku ngai ngā, le file mu. Langa le upo e lengi ngā, o le upo e lengi ngai whaunga ngai ngā, o le peace atoatoa a le atua. A tonu le wisi foi winga o le whasa mo, langa le isi ngā manuia o le file mu a le atua. A le winga moni al upu na, ia leo ina, lo mawhauwhau, ma lo loto, i le file mu a le atua. Let the peace of God guard your hearts, guard your minds, keep you from the devil and his games that he tries to play with your mind and your heart. Can I just say this to you this morning? If this is the only thing that you hear, may the peace of Christ be with you. The peace of Christ is available to you. But let me help you understand this one thing. Christ always offers peace. But it is up to us to receive it. Christ will always offer his blessings. Christ is always ready to surround you with his love. But here's the key. You have to receive it. O tele o taimi, o le kila le mea lea, e lema whainga manguia le so ole le manguia le wa wha manguia kwa Yesu, pe ale kalia inga. Po le ale fia whamanguia mai o le atua iai tātou, ai o lava kako e whaile mea le kako poko ma le kako malosi, e lema whainga i loa e kako le manguia le fia whamanguia mai ai le atua, pe a whaile ai alu kako e whaile mea fia mga o i tātou. A le ki le whamanuianga lea, leo whai atu Yesu, ia te o tō le manuia, yo e whina ngalo Yesu ia manuia i tātou, a le ki la o oe mao. O le ale wingo le talina, o le talia ino nei manuia, talia lona fionga paia. Talia atoatoa lona onga, lona fina ngalo, e ala i lona fionga paia. A e talia atoatoa le upulea, tal tonu mai, e te manuia i mea umai te alu iai. E te maua le file e mua le atua, po le ale ka oso mai o lo a inga ia te oe, po le ale kele o whawhi ka uli o mai ia ke oe. A whai watu mau o le upo le atua, e iai ia le file e mua le atua. Kewa ai e kangaka whape ngā. O le ale kelo whawhi kauli, ai ngofo file mua. E leo se malosi mai lalo nei. O le malosi e sau mai le atua. Langa le ai se isi e mawhaina fo ai atu le file mua atoatoa, ua nao Yesu Keriso. Na le malia ia la tala le lau whai atu nei Yesu, 2 times e wha lua. E tau mai i, e ai le tāu o le manuia le fim ngao Yesu wha manuia atu. Whamei le vanga mua le, lau ke ia ngei lau so. Langa lewa lako mangaku, o lawa loka whaikoa. Loka ma wha lama, loka uma me uma, ele ai sisi en kaunga sau i, ngā o la kou wā le la lafi le poku lea. Awa ke kei la kou, wa ku wakul ka ngaka ese. A le winga la le whamkalanga, le kaimi mua le wa whapea kwa Yesu, ia o tō manuia, langa leo fo koi whewhewe. Mangkua o kou le kaimi lenga savali a Yesu i lunga le vai. E alu atu whamenga wawa aiaku lau so o lea lako mangaku, sa lato whapea, o kai, o le hiku. O le hiku leo sau ia kākou, leo sa vali mai lunga le vai, au le ale kala mua Yesu nga whai aku ia lato, ia o tō manuia. Nangol kele o kaimi a popole ngai o kākou loko, e ngalo whaasolo a koa Yesu malona whina ngalo. Kele al kaimi. Po le ale kako fia whaatua malosi, po le ale kako whaapeo au le koa le whaakuakua, ngā le kūlai mai au le whaafika au le whaakafa mai e ke le i lor kemi osa mai, e ke iawa ngalo uma le kuspa ia, ngalo uma le kakalo, ngalo uma Yesu, aia, a makalonga kam whai fofoa i langa ia whainga. A te whim na whailo atu ia te ue le whai mai Yesu, le whai talai mai Yesu, fifi le mu. Ia te o tō le manuia. Wherever you are, be still. Be still. And know that he is God. So the first time he says, peace be with you, he's actually trying to calm their nerves. Taimi mua leo whai ato Yesu ia te o le manuia, o le tamu whai ina ia, whawhiwhile mula tō loto.
Ang le fo wosul fefe fa pea. Po ai le wo tu lato o ngatstonu. Al me maliela. O le fa alua la le to fa mai nai fai upo lua sul matasi. Nai ai fai tau ia fa mai fai upo na ona toe fetalai atu leo Yesu. Ona toe fetalai atu leo Yesu ia te lato o le alanga fetalainga ia o tou manuia. If you read verse 21, it says, after he said it the first time, it was to calm their nerves. But then in verse 21, it says, so Jesus said to them again. Whenever someone has to say something again, usually it means we need to what? Pay attention. That he's not just saying it again for no reason. He's saying it again for a reason. The first time was to calm their nerves. But we have to ask now, why is he saying it a second time? And when you look at the second time, notice the context, verse 21. So Jesus said to them again, he says, peace to you, as the Father has what? Has sent me, I also send you. Do you know what this peace is for? This peace is for the mission of God. Ole se senga ngao langa fetalai mai fai upe lua sul matasi le lenta to fai tai fe mai ona to fetalai atu leo Yesu ia te ila to ia o to manui o le fa lua leo fetalai atu Yesu fe mai la ia male menga so ia fe mai ona fa pe ona awina mai o a o le tama e fa pe foi ona oa awina atu o to awina atu o ia e o eva ma fai vacation. E o eva ma fai malo longa no fa mai awina atu ina ia o atu le alpolo inga silisile Yesu ia fai nu uma masoo. O le mea lale o le file mu mo langa fai atu Yesu ia o tau manuia o le file mu fa file mu ai lato loto langa le foi o popole o ai le o tu lato o ngatonu a le fa lua lale o le fa manuianga le mal file mu le o fina ngalo Yesu ia o tau mau le manuia ia o tau mau le file mu langa lewa le la awina atu o tau. We malama le le fina ngalo Yesu. O ngā luenga tātou, o le o atu. Tūlou lava le whaalongo. E le o le whaamawhana o tātou no fōa se tūlou. O atu. O atu e ha, tāla il tāla lei. Yeah, but pastor, o ke lei loa se mea. Whai kau le ian mātai o ngai sunga fitu. A kou o aku. A wako ke popole mea ko ke kaukala iai. Aisea langa a kaukala ngoa o le atu ina atu e le anganga pa ia ia upu tau te tau te talai. Tau maua mai. Ioe e le anga le lalolangi. Ioe e whainga kāle misiona. Ai wa ai oe ko ke mawhaia mea uma i le fesosoani mai o Yesu Keriso. Mea la le whamai Yesu a wala ia ko fefe. Le lawa umanga fa calm down ni le fefe mo le nga fefe ai nga fefe inga ua wa ke ia ku ali Yesu lako o nga kong a le fefe longa lua la lea o le fefe e o atu ea e ka lai le kala lei a Yesu e ka le sia a we ke fefe ka lai kala lei Yesu a we ke fefe ka o kingo aku ma fai loa atu lalulangi ia le mea na fai le tua mo oe. Don't be afraid of your testimony. Don't be afraid to share Jesus Christ with the world. And here's the thing, Jesus first calmed their fears here when he appeared in the midst, but the second time he calms their fears understanding that the mission is hard, that the mission will have challenges, that the mission will have troubles, but he's saying don't be afraid. I am giving you a peace that will guard your heart, not a peace that will keep you from things, because you're going to have to go through some things. You're going to have to go through some trials. Some of us think that peace means all safe and clear, but no, peace means that even in the middle of the storm, you're going to be okay. Why? Because Jesus is the captain of your ship. Nanga yei taimi o tātou whaapea, o la kā koua malama le filemu, o le ai o ni whawhika uli. Le kā koua ngā wawa ai, a fsile aku ngeu, le ale wingo filemu yake oe, le ingi puapua ngā. When you ask somebody, what is peace to you? No problems.
What is peace to you? No trials, no issues. Peace is just smooth sailing. But can I help you that Jesus says the peace that he gives you is different? This peace is to keep you even in the middle of trials and storms and troubles. O le ala ke lo fa fika uli ke ui ai awange ngalo ya ke oi ya lowa ya te oile manwia wa ya te oile file mu o le ala manwia sili le ole fa va ma Yesu Keriso. Nga Yesu nga ko ke fa longo e fa me ala ko ka se o fia o mi ala o la ila lo ngei. Ai kalo faile kele o pua ngai la longei. Kele o fa fika uli la longei. E kele fia sa oil kala polo fmel kala polo. Anga lo filfilinga o levang o wadu. Kala nga polo ngai sa tu se Filipi fai kawan sa mo fe me anga fai o filfilinga o levang o walu fa kasima keriso. Ai fa me le ai ui lea lango le vala awa Yesu o ke ngofo ngei ma faaku e kale sia ia ma kalai lang kala le la o fa kali ia ma le onsai e ai le aso o ke fa kasi ai ma la o tua me la le e kale sia a ke ngau e ke ola se tu lo lava le fa fonga a ke ngau ke soifua umi langa le ni me ngau fa le lave ai lalo ngei kako wol me lengi fala afai on menga ngai ke sa ile le ayo ngi fala velave lengi mai lengi oki lengi kangi anga sol ku se falinga ele ko yai se kangi na ele ko yai se oti na ele ko yai se mai na ele ko yai se fa no anga na fel menga ele lalo I o lunga yo menga ka we o kako fa mo nga manuia menga amuia o ma wa yai tatu fa tu ile tua wa yai tatu fa mo Say amen. Almela le wasaune Yesu le file mulea. Church, as you go with the mission, understand this. You go with the peace of Christ. I love this. Because in this scripture, elua me ia le ko mai Yesu. Ole manga ye langa ye iskangaka kele lope e inga isi kangaka e fie kuli o e alu e fai au sel vanga foi fa pe la kwa o se mai singa paka ma singa sus ai se ku aku foi la se melo lima fa ka wai ku sa la kuli mal manga ku o e hake alu e fa ka yenka ko wo fa penga I will see my lo lima e ile manga ku aka ko vanga aya Yesu e se mal manga ya ele ngaka nga awinga atu tatou ai au mai mambea e whaopenga ina I tatou mo le vala au lea e se malma ngai le vala au me nga au ke whaapea se pe ele kalawhea ngai ele vala au le atua no e kalawhea ngai ama oi me nga o sawai o le whaafia I o le kalale Yesu I ona au so ia o tou manuia langa o le kele o kaimi, a hao le wala au le atu, o le kele o kako, e kako ke e inga le wala au, langa e kako fefe whapea, e le iloa hao e whai, a lefa mai Yesu yake o le asunge, e ke iloa whai, aisea, langa mua, ngā ua yake oe le manuia ma le file mu mai Yesu. Mea langa e ke savali e le savali lau le wha mawalunga, o le savali o loko mawalalo ma lo mauki ngoa, wa yate oe ke riso. Say amen? You have the peace of Jesus. You have the power from Christ to do it. Wa yate oe le manuia a ke riso al mea mulmuli la lea. Le mea mulmuli lea. El manai e whamai o te awina atu o e peion awina mai ai. Ia au ele tamaha. Leisi le mea manga i tato mulmuli a Yesu. This is another reason why it's good to follow Jesus. Notice the pattern. O aina awina mua. Yesu. Alenga whamai. Pei ona awina atu au ele tama mua longa lua le foi lawa wo awina atu oto on mele tamfanya twe o le manai o le tato o nanga ya Yesu. Jesus will never ask you to do something that he hasn't done first. You guys still okay, church? I told you, you keep saying amen, we'll be finished in 5 minutes. Jesus will never, ever leave you hanging.
He doesn't just drop a call on you and then he says, go on, figure everything out. He's given us the call. He's given us the plan. He's given us the manual, if you want. He's given us everything. And then we're going to see something else. He's not only going to give us the plan and the manual to how to live out this calling. The next thing Jesus does is he breathes on them. And when he breathes on them, what does he tell them? He gives them a command. He says, as he breathes on them, he says, receive the Holy Spirit. O le manava atu a Yesu langa le isi le me wa whaupenga ina i tātou e le ngata wa tuina mailo na file mu e taitai e tātou le ovo ia e tātou foi le manual leo le upu e tātou nu tonu e o tātou ala ai whamai ona manava leo Yesu ia i tātou o le ata leo le manava o le atua na wha manava hina i le uluai tangata le whamai sa tātia a tamu a nao le tino lava ai ina ua manava le atua e ponga isu a tama whamai ona tangata ola i leo a tamu o le manava na e fina ngalo Yesu ia manava i lunga langa e kalesia ia maua le kalesia lea mana whalenganga. E se male mangai o le ata lea. It's a beautiful picture. O le mangava Yesu e whaamangaku mai e tātou le manava o le atua i le ulua i tangata. Fausia e le atua a tamu. Ai umanga fausia nga whaongai ia lea le fuefu. Whamei umalonga fausia ka akia le ia ngau le kingo. Ai le ese ola. You understand the story. Lifeless body of Adam. But this breathing is representative of God breathing his first breath into the first man so that this lifeless body can be filled with life. Jesus is saying this in an essence. Church, we are a dead church if the breath of the Spirit is not breathing over his church. Let me say that again. We are a dead, o tātou se ekalesi o oti se tulo. Oti whale anganga, pia leo manava mai le anganga o le atua I lunga o lana ekalesia. Langa awane ngalo ya te oe, whua a vea a tamu matangata ola ina ua manava I ai le atua. O le isi whataita inga o masani e o tau le perfeta leo Ezekielu. Le sa tu ai lunga le vanu nga fa menga fa tu ai le tu va ai tu e lalo ile o sa tu lunga le maunga va ai tu lalo le vanu fa mai ua tu mu le vanu le I ivi mamango fa ya tu le o le tu kau kala la ai kau kala ai mai fa ai ivi mamango e o le au sauni e toe wha ofu o tau le tino ma le pau sauni o te wha atu watu le manava le ola e toe tutu mai o tau ma toe ola mai o tau o le mea nana feta laia e se kielu whamei o na saula I o le manava o le atua e peo se matangi e whamei o iwi mamango o wha alongo aku o oso kwa le iwi pipi me kaunga pi ai vai aku o oso mai isi me uma o ua o le pau o le tino whamei wa pipi ia e whamei le kala o nga ka aki ai le I o le tino e telo o le au tau. Ko e whai aku le o le atua ia Ezekielu. I e whai atu la ia le makangi. Ia hangi mai inga ia a watu le ola I tangata umane. O le ata le kalesia. Maula utatalo le le atua. Awone ia vel tato e kalesia wanga au se vanu o ivi mamango. Don't let this church be a valley of dry bones. Let's not be a congregation that only looks like we have life, but when God looks down, we have no life. Aone a vea tātou e kālesi e whaafolinga I tangata e folinga mai o lea ola manuia a I le vava ai o lea tua silisili ese ma kua o kia.
O le mea mana o mia e lona ekalesia ai maise ona po nei tātou wala au atu I le atua le atu ai se ia e manava mai le manava le ola I lunga lo ekalesia I nei ia ola I mātou se o langa whapaieina ia ola I mātou se o langa e manui ai oe e vi I ai oe e le mawhaia le malosi e le mawhaia le poto e le mawhaia le pita ai mawhai pe a manava mai le atua I lana ekalesia. Let him breathe on you. O fia manava mai Yesu I te oe. Ai whaalongo oe le. Toi upunga ngā Yesu I ona uso. Ia o tau. Talia le Agaga Paia. Talia le Agaga Paia. Ai whaalongo le iai le kau whamakalako e loa. O le whatonunga. E leo se whautuanga. E leo se musmusunga. A o le whatonunga Yesu. Langa foi awange ngalo ia te o le tala le Yesu. O kou ia. Aua lava. Kou ke oi se mea. Aua ngai kuua Jerusalema. A ia o toa. Whaatalitali lea, whaatalitali I le mana o lea Agaga Paia. O le isi lea vaenga o le manawa ola lea tua. Whaataita inga mua o le manawa o lea tua ia atamu. Whaataita inga lona lua o le vanu lea sa iai ia iwi mamanga. O le whaataita inga lon tolu. E ale whameia le ngalu inga lona mtaupulua. Wa whaalongo atu lātou e pei se I o se matangi malasi. Le ua fio mai le Agaga o le atua. O le manava mai leo le atua le aso le Pentekoso. Whamei wa lātou whaalongo atu ua pei se o se matangi malasi. O le symbol ngā o le manava o le atua. This is that complete breathing. See, this breathing was just a symbolic preparation of the breathing that God would do 50 days later. This is not the day. Some people have confused this verse. So did the disciples get a special anointing? No, it was a precursor. It was a symbolic way of saying, look, in 50 days, God is going to do more than my single breath. God is going to breathe on the world. He's going to pour out His Spirit. And that's what the Bible says. E lilingi mai lo Agaga I te oe. O na ala ia. Pero fetala ia. Ia tau a tali. Tau a fine. Alan me whail au matua. Whai miti. Miti le le, say amen. Miti le tua malana fina ngalo. O le fina ngalo le atua mo tātou le kalesia, ia whaatumuina tātou I le mana a le Agaga Paia. Can I just say this as we close? God wants you to receive the Spirit. When Jesus said, receive the Spirit, it wasn't a suggestion. It wasn't a suggestion. It wasn't a request. It's a command. And the reason why I say it's a command, church, we cannot do His will without the Spirit of God. Ekalesia, ele ai maseka ele mai mau o le kākou kai meo mai ai. Pea le o iai le Agaga o le atua. Lai masea o ngā. Ele au ngalo usu mai ngai ka hau. Ele au ngalo ki ngā ingai whaile mea ma whaile mea. Pea le o iai le Agaga o le atua. E mana o mia tātou le Agaga o le atua. Wa makang kau se ese kākou ma le whalango lango le Agaga. Wa makang whalango lango I kākou lava whainga. O
whalangolango I kako walaau, o whalangolango I kako ministry, o whalangolango I kako poko, o whalangolango o kako wai whaia ngā luenga le atua. No, awange ngalo ia ke oe, e le ngako le walaau, au atui na mai ma le Agaga Paia e fesoswani ia te oe. Lenga whamai kala Yesu, o ke aluese ai o ke awinga mai ai, lau fesoswani. E kale sia, awa ke whaia lo malosi e mga mia uma e kako le fesoswani. Le ngā luenga le atua e le whaia ko kasi se kangaka. E leo le whapotonga le atua, e leo se ngoa se e kalesia, e leo se ngoa se whaive au le swafo Yesu e whai ai me oma. E manao mia le mano le Agaga Paia e whatino ina ai le fina ngalo le atua. E kako kukulo I le eisi nganga le atua, sa o le kala Yesu, ngā o tū ngā mau e papa e mai whafo au kokongu o iwi mamangu. E whainga kai le kako whaalongo. Au ke whaamalosi ake oe, au ke whaalongolongo ki ngā. Lango lisi le wahanga o le ngā luenga le Agaga Paia. E sawe lui tātou. E whaamalosi ai tātou. Ko shakil mea ngai ke iai. Ko e wawa ai ifo lava oe ia te oe. O whaatanga le maanawa mai o le tua ia te oe. O e savali e tusa ma le taita ingo le Agaga Paia po ngai harua o ia. E kalesia, we need the Holy Spirit. We need a fresh touch. You might say, I've been baptized a long time ago, but when was the last time the Spirit came over you and you felt so overwhelmed you couldn't hold it back, but just cried unto the Lord? When was the last time? I'm not trying to say this because I want to create this. No, I'm saying is it's time to have a reality check. Church, we've come this far. Some of you haven't been baptized by the Holy Spirit. You want that empowerment. We'll get to it in one of our messages in the next couple of Sundays. But you cannot be empowered for the work of God if you're not baptized in the power of the Holy Spirit. E manino laval tala Yesu nga whaiatu iai le ngā luenga mua whai upe walu. Ai maua e o tolea le mana. Pe a fio ifo le anganga o le atua I lunga ia te oe. E le aise mana I lo kālengi pe a le aise anganga. E le aise mana I lo ministry pe a le aise anganga. E le aise mana I lo valaau pe a le aise anganga o le atua. E a tō te mana o mia le anganga o le atua e whaatino ina ai le valaau o le atua. We need the power of the Holy Spirit. Church, I'm calling on you this morning and the next couple of Sundays. As I call up the worship team, I want to take some intentional time. But for the next couple of Sundays, ayai se mana mia le baptisonga le nganga le tua. Ayai se mana mia le toe pa yatu le nganga le tua. Falonglongo le kala le Yesu. Ia Outou Talia. O le mea foa I mai le tua mo tangata uma. Ia Outou Talia. God has given you everything you need. All you have to do is receive. The Holy Spirit is not just for the pastors and missionaries and whoever. The Holy Spirit was sent for everyone. On the day of Pentecost, it says that He came down like a mighty rushing wind. It's the final picture of God breathing on the world. But here's the thing. The wind will only affect the people that allows the wind to affect them. But the wind will not force itself on you. You have to be willing to say, Holy Spirit, come and take control. Agaga Paia sau oe pule mai oe. Lilingi mai o le ale kai muli sa e kalia I le agaga o le atua. Sa e kangi loku ai luma o le atua. Inga ia whakumu inga o le mano le Agaga Paia. Wa kau mau ese le winga ngā. Wa maka ngā whaikio ka ngaka le agaga o le atua. Aua ke whaikio, aua ke whaki ngā le agaga o le atua. O lo ngā lue pēr le agaga iona pōnei. O te wala awatu le ia tato e kalesia. Awa ne misia le avanoa nei e lenga le asa nei. For the next couple of Sundays, as we emphasize the Spirit, I want us to seek the filling of the Holy Spirit.
Tato saili le whaatumuinga le Agaga Paia. Awa foi te whapea o le nga whakumua. Koe mga mia koe whakumu. Nanga lupo tus paia. Whakumu pea, whakumu ngei, whakumu kaiao, whakumu le isi aso aisa. Nanga yalualua umal malosi. O le whakumu inga e pea le kumu o le kesia lo ka vale. O le isi lawa whelwa I emtia ia. Koe leia se mea ala whelwa ia. Pala watu ia te oe malwhalo alo nei taeao. E ape a kako o mai. Koe sa ili se isi whakumunga. Kako ke sava vale ai whakasi e Midway. Ke le I o whinga ngalo le kua le ka le sia ngei. But we need the power of the Holy Spirit. E le umel ngaluenga le tual kako e ka le sia. We need the power of the Holy Spirit. Tato tu lai whaman mole. Sa ili mai sa wawanoa. Tato umala. Sawe sa ili na mga sawi iwane. Sawi iwane. Awe te taoki, awe te pepe. Ai sawe i te tua neita e au suelo a anoa. Let's pray and let's turn this place into an altar. Ai o mai awe te te e tua. Alawa tu le tua si ae. Ai o tu ni kami. Sa ili sa wawanoa. Awe o nisi lo a anoa.
Let him breathe on us, not just today, but every day of our lives. In your coming and your going, pray that prayer. It's not about a feeling, but it's about the Spirit of God resting in your soul. Ole file mu, ole manuia, na wa yate oi. Ole ananga pa ia, na foi wa yate oi. Tau lava, ole tato Talia. Whakataia la to uma o mai nei taia. O se whai longa le whatino ai, le lato Talia. Le toe whatu wina. A lau le te talo lo whamanosi ate oi. A wane ngatai sa ili pea. Whatumu pea. Whatanga pea le ngamo le tue whatu wina i oto. A le au whaisa te talo i whai ue tato sa uninga. Ia ma whamanuia mo i lato umalo tulai. Mo tato e kalesia. Aua e ke kau fia le ngai oio le nganga le tua i ate oi. Aua na nganue ia e respond. O longa sani e ke kei le nganga le pua. E koe aru aku le nganga o e ne koe la ngonga se mea. A i e whamasani i le ngai oinga o le nganga le tua. Au tato uma lava nei nei vai aso sao le a tato wava ai e nei mata upu. O lau te talo. Ia papatiso ina ma tato e kalesia mai tato uma i le mana o le nganga pa i e leo se me ke whewe ai a le me kau me e fia fia iai kau me e sa i le imalo Atoatoa o le mana na tato te mawhai ai mea o le a tato te talo tatai le tue la upu o mātou whano o rongo ai nei tai au o mātou la mona ina le atua lo wanganga i o mātou loto. Au e manava mai lunga i e mātou le ne yaso le atua. Ue whamanatu mai e mātou le tāua le atua. Le whātu winga o mātou tangata i le mana o le amanga pa i e le nao le aso nei. Au aso uma o mātou o langa le atua. Mātou mana o mia lo fisosani. Mātou te le mawhaia se mea tasi e au noa oe le atua. Mātou te wala au atu ai a nganga pa ia. Whātupu mai e mātou. E le nao le aso nei o aso uma o mātou o langa. A fio mai o e nganga pa ia. E te tai tai. A fio mai o e te aoa. A fio mai o e te fisosani. Au mātou savania le nei taimi ma le nei. Soifuanga lo mātou ia e tumu i whaingatama kuapuanga. Ai peo nao au ina i mātou le nei aso. Leo ia i mātou lo file mu sinsini. Wa ia i mātou lo manuia. Fia lava whawhita auli mātou te o iai pe ui iai le tua. O lo ia lo whaatasi pea oe mai mātou. Whamanuia ia i lato umo lo tulai nei tai au le tua. Sila fia lato tulai te totas. A le te tano o nanga pa ia. Whaiau ngā ruenga mamana.
Mai o ngā wenga lilo i o lātou o langa le atua. Ina ia tino mai kariso i o lātou o langa. A ia maua lunga le atua le mi ingo lama fio i mea uma mātou te whaia le atua. Ia mea le mano le nganga paia e whaia i mātou ma moli mau. A oe Yesu kariso i le lao langa. A wanei mātou whewhewhe le atua. E o atu tā lai tala le. Ina ia tele ni a nāngai mani maro ina mo o e tama. A ia whamanuia i ai mātou mga le atua nei aso. E a mātou sauni fo e tā ape nei aso le atua. Tā tō malawa fio le atua. A wanei tu lafo ina i mātou tama. A ia whatasi mai pēla o fio mai mātou. O le vi inga le atua e whafo i atu i ate oe. Mātou o le malawa atu nei mea le suafa siri o Yesu Keriso. And everybody says, Amen. Thank you. You may return to your seats. That brings us to the close of our service this morning. Thank you so much for being here. To all of our friends, thank you for visiting. You're always welcome to our Midway family. And those of you online, thanks for tuning in with us. God bless you guys, and we'll see you guys again. Now may the Lord bless you. May He cause His face to shine upon you. May His grace and His peace be with you throughout all eternity. In the mighty name of Jesus, amen. God bless you. We love you.